Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq uqmov ngaq-anr bi jawrlar, uvlanr lar, huiqdui dui-eu nawq-euq baoq nae jeqzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar ngar or-awr dawqluf-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Yeqsur lafkhoer ngaq-euq saflar navma, nuima saflar nawq-anr taef-a naeq ma. Jeqzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Jeqzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, Miqyaer-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf lafkhoer ngar noeqtmq kar za-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Ngaq-anr kakhof-eu jeq hawr-eu, ngaq-euq myavpyawq narmaer Miqyaer lafkhoer jav-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq hawr-eu, ngaq-euq zifduq logur mae. Ngaq-euq tsawrhaq deuq-or, Miqyaer-anr aqmyanluf ghoe-awq. Nawmaf-euq shaqzanq dawqtawvluf aqyawf-anr dzawrnaeq-awq. Aqyawf-aq, aqdui-euq ghoeduq mae. Baoq aer-eu jeq-aq, aqyawf-euq ma laer Miqyaer aer gar, ngar ghawqmya pov yagaq haw-euq ma. Aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqtsaevler laer aer gar, ngar yagaq haw-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae kharmr kharshar taq-euq lof-aer, nawr lafsawq bifnaeq-awq. Yeqsur lafkhoer saqlaq navma, nuima saqlaq, nawq-anr taef-a naeq ma. Jeqzaq laer bawlar ngae nar, Miqyaer jawrgar zanqler-awr jawrler, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nar taef nya. Jeqzaq laer bawlar ngae nar, Miqyaer jawrgar zanqler-awr jawrler, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nar taef nya. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar, ngar or-awr dawqluf-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, mrdanq bae-eu lof-aer mrcaf lef-awr mrjir-eu garkawv mae. Aerkhawf, nymq-mr tiqkhaer khaeq nawmaf naeq-aer dawq ngaeqcawq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf yawqnan navluf narhaq luf ma lor. Ghaq yalar mir-a lor. Miqyaer-euq dawqkawq heu-anr yagaq ngae, nawmaf-euq nuima lafkhoer aqjox-aer noeqmawr lar nya. Ghovshaw lar mir-a laq? Maqngeur nar, maqghovshaw nya nya lor. Ghovshaw nya-eu hawr-eu maqghovshaw nya-eu jeq-aq, yawqha-euq nuima pigar nae ir-eu taefmae. Nuima keuv-eu maqkeuv-eu gar nae yawkhav-aer kaq-ir mae. Teumirnae, iqnan dovlar-eu Miqyaer-euq dawqkawq heu ngaq-anr aqjeq taf nya, aqjeq maeqnaeq laf nya laer yawmuiq muiq-aer pyaevtser pyaevtser-aer narhaq geuf-awq. Siqnya lar ghovshaw nya lar taef-a de. Nymq-mr dawqdaq tiqdawq aer ma. Heu-aq, yaqsiq tsawrganr-euq jirjeuq mae. Zaqdeuq-or, aqda-euq dawqmaeq dawqtsov narhaq geuf-awq. Nawr noeqshiq noeqmawr nyalarni yawmuiq paq-aer narhaq geuf-awq. Ngar nawq-anr maeq-eu jeq muiqdui dui-eu mirnae maqngaer ni juir uiq taq-awq. Ngar ngaqda-euq aqli pyeufluf ngae, ngaqma-euq aqli zaqnanq pyeufluf ngae, ngaqda ngaq-anr heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Ngaq-euq dawq-anr nuima lafkhoer maqngaer ni juir uiq taq-awr, ngar maeq-eu jeq-anr zifdan ni tuvtaeq taq-awr daef-awq. Ngaq-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq deuq-anr taqngaer, taqbyaerdzae. Yaqsiq tsawrganr-anr pov-awq. Noeqshiq noeqmawr nyalarni laejae-awq. Nawr yaqsiq tsawrganr-anr maqbyaerdzae nar, aqyawf nawq-anr bosav taef-a. Nawr aqyawf-anr gaq nar, aqyawf nawq-anr hawpir taef-a. Dawqtawvluf navmaqtser nawr pov paq-aer ghae-eu jeq-aq, yaqsiq tsawrganr mae. Nawr aqgeu jeq ya-eu maqkaq, noeqshiq noeqmawr nya-eu jeq yani laejae-awq. Nawr yaqsiq tsawrganr-anr taqhuiq nar, yaqsiq tsawrganr nawq-anr ciqhuiq ciqmanr taef-a. Nawr aqyawf-anr byarcuf nar, aqyawf nawq-anr taqhuiq taqmanr taef-a. Aqyawf nawq-anr aryaer uqkhov bikhov naeqlaf-awr, muiqdui dui-eu shuir uqkhov biflaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqdaq heudeuq-anr yawmuiq-aer narhaq-awr dzawgeuf-awq. Aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer muiq-eu garma-anr sheuqmaeq naeqlaf-eu mae. Nymq-mr heugar nae nar, Jarlif dawqkawq-anr narhaq sher. Ardanq bae-eu lof-aer mrcaf lef-awr mrjir-eu garkawv maeqnaeq ma. Pirlirpiv yawhuiq 1 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, nawmaf-euq lafkhoer yawmuiq jeq mrdanq bae-euq ghaq Yeqsur Kali-euq arnan ngae nan keuvni gar khoer mrjir taef-a laer ngar janduq-eu ma laer, Pawrluv Pirlirpiv Kalizaq armur-anr aernaeq-eu mae. Pirlirpiv Kalizaq armur-anr Miqyaer nae panmaeq-awr bimawr le-euq jeq-aq, heu mae. Tiq tiqjeq-aq, yawqhar yawqha cu nya-eu Kalizaq armur pyeuf-awr, nyiq jeq tiqjeq-aq, mirkhanq doeni-anr guiqlanq dawq bi gaq doe-ir-eu arpyar jav-awr noeqtmq taq-euq mae. Aqdui khawf jav paq-aer ghae-eu mawrle-euq jeq-euq arpyar mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer gar mr-eu jeq smq tiv heulof-aer jav mae. Tiq tiqjeq-aq, mrdanq bae-euq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, mrcaf lef-eu. Smr jeq tiqjeq-aq, mrjir-euq, mrluiv jir-euq jeq mae. Heu smr jeq tiqjeq sar-ir tiqjeq dzawgeuf ma de. Miqyaer gar mr-eu yawbae tiv, Miqyaer-aq, aqyawf yawmuiq mirnae yawmuiq jeq taef-aer mr-eu mae. Iqbax zaqdeuq kakhof-eu jeq bi yani mr-eu gar-aq, Miqyaer-euq gar muiqdui dui-eu gar mae. Kakhof-eu gar mr-eu yawbae jeq-aq, mrdanq bae-euq jeq. Pawrluv Pirlirpiv Kalizaq armur bae-euq 10 khof byanlar ngae, aqyawf Lormav-euq pafkuv-anr ur ngae, noeqpoeq noeqmuiq naeq-eu sanqbof bof-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Pirlirpiv Kalizaq armur-aq, Pawrluv-anr ghawqmya pov cawba naeq-euq mae. Pafkuv-anr ur ngae khawf, Pawrluv loq-eu lof-aer cawba naeq-euq mae. Teumirnae, Kalizaq armur-anr guiqlanq huiq-eu dawq aernaeq-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, Miqyaer Pawrluv-anr kur-eu Ghaqkhaer yawhuiq 16 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, Pawrluv khoerngae mir uqcif shaerghanr yawsanr lafkhoer Maqgeqdawrni tsawrhaq tiq ghaq yawfluf gar yamawr-euq mae. Maqgeqdawrni tsawrhaq teughaq aer-eu, Maqgeqdawrni mirkhanq-anr lar-awq. Ngamaf-anr tiqpov cawba lar-awq laer sarle-euq gar Pawrluv yamawr-euq mae. Pawrluv yawsanr lafkhoer khoerlof-aer yasiq yamawr ghaq-euq naeq-aer Maqgeqdawrni mirkhanq-anr le-eu laer tiqpov taef-aer laeqhmq-anr le-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, khoergar jawr-eu tsawrhaq deuq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bimaeq ler-eu gharduq Miqyaer ngaq-anr kurle-euq nga laer noeq-awr noeqcaev-awr le-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, shaq-eu yanq-eu jeq daqdaq-aer bae-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 16 yawnyir 23 hawr-eu 24 lafkhoer aer-eu, Pawrluv guiqlanq dawq maeq-eu can ngae, aqcawq nae nyaef-awr, maeqtsoeq gheu pyaq gheu dzae jir naeq-awr, yanqcav nae yawkhav-aer diq-awr, diqnar diqgawr naeq-awr, pafkuv-anr nyaef-anr, pafkuv-anr lof-eu ghaq-anr aqyawfnyaf-anr yawmuiq-aer lof de laer dawq bif-eu lof-aer, pafkuv-anr haw-eu yawhuiq ghaq khawf, aqyawfnyaf-anr lafkhoer pawjav-eu pafkuv-anr nyaef ur-awr, diqtm tmma nae kuirtawf tawf-awr bijawr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, ardanq bae ngae yawzaq zaq laer bae-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 16 yawnyir 6 hawr-eu 40 lafkhoer aer-eu, Aqsir mirkhanq-anr guiqlanq dawq maqya maeq-ir ni muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf-anr lavcoeq-euq mae. Khoermirnae, aqyawfmaf Puqgir mirkhanq hawr-eu Gaqlaqtiv mirkhanq-anr irpav-euq mae. Aqyawfmaf Mursir mirkhanq-anr irkeuv ngae, Beqturnir mirkhanq-anr urler ma laer noeq-eu khawf, Yeqsur-euq Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf-anr maqbi urler-a. Khoermirnae, aqyawfmaf Mursir mirkhanq khanqjer irpav-awr, Daqlor meuq-anr irkeuv-awr, Daqlor meuq-anr nae Saqmoq Daqlaer irjawrlanr-anr dawrcoeni lawqjiq ghae-awr, nishawq ngae nan Naqbawrlir meuq-anr irkeuv-awr, meuq khoermeuq-anr nae pardov ir-awr, Pirlirpiv meuq-anr lekeuv-euq mae. Meuq khoermeuq-aq, Maqgeqdawrni mirkhanq lafkhoer Lormav tsawrhaq nae daqtaq-euq meuq meuqma pyeuf-eu mae. Aqyawfmaf khoergar arcuiv ghawqmyanrni jawr-euq mae. Aqyawfmaf jawrnan keuvlar ngae, guiqlanq sharduq javpaq laer noeq-awr, meuq meuq dzer jav-eu lawrbaq lawrdzer ir-awr, khoergar nui-ir-awr, khar uiqlar-euq deuq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. Khoerngae, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu Luqdir laer kur-eu yaqmiqzaq tiq ghaq, aqyawfmaf maeq-eu tsov-eu gar narhaq luf mae. Yamiryaq heughaq Saqdiqlaer meuq-anr jawr haw-awr, nernav nav-eu saqpar anq-eu ghaq mae. Yamiryaq heughaq-euq nuima Pawrluv maeq gar narhaq geufni bipan-euq mae. Khoermirnae, aqyawf khawf aqyawf-euq paeqyaq mayaq dawqtawvluf bartirsaq kamq-eu mae. Yamiryaq khoerghaq aer-eu, Ngar Sanqpaq Miqyaer-anr aqdir janr nga laer nawmaf nuikhanr shir nar, ngaq-euq nymr-anr davlar-awq laer, maqle khoerkeuvni maqjuq ni Pawrluv maf-anr cawq-eu mae. Khoernar, aqyawfmaf guiqlanq sharduq-anr par irluf ngae, jamaw maw nya-eu tiq ghaq partanq puq lar-awr, aqyawfmaf-anr lavbanq gha luf-eu mae. Aqyawf-aq, saeftsaq tsaq nya-eu mirnae, aqyawf-euq yawsanr deuq smrmuiq muiqlar-eu mae. Aqbur khoerghaq aqyawfmaf-euq maeqnan caw tae caw tae-aer aer-eu, Tsawrhaq heudeuq-aq, kakhof-eu jeq ya-eu garma nawmaf-anr maeqnaeq-eu mae. Aqyawfmaf-aq, dawqtawvluf khoertav uvlanr-eu Miqyaer-euq zaqkhav mae laer yawkhav-aer aer-aer aryamq ghawqmyanrni lavcoeq luf-eu mirnae, Pawrluv nuima maqor coer lar-aer, nawr ghof ghof khaw-awr nae naeq-anr aernaeq-eu, Ngar nawq-anr Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae dawq bif ma. Aqyawf-euq lafkhoer nae dov-ir-awq laer aernaeq ngae, tsawrhaq khoerghaq-euq lafkhoer nae naef tiqpov taef-aer caevdov ghae-euq mae. Aqbur khoerghaq-euq tsawrhaq deuq aqbur khoerghaq-anr naef maqpar urni caevdov-euq gar yamawr ngae, smrmuiq muiqlar khar maqpar ya nga laer noeq-awr, Pawrluv hawr-eu Siqlar-anr nyaef-awr, sanqpaq-euq sarnar-anr gheu ghae-awr, sanqpaq deuq jawrgar gheukeuv ghae-awr aer-eu, Tsawrhaq heu nyiq ghaq, Yurdav tsawrhaq nga. Aqdui-euq meuq-anr suqsaq larni janrle-eu nga. Aqdui Lormav tsawrhaq tiqpawf-iq khageuf-awr mr-eu maqtsaq-eu yanr maeqluf tsovluf-eu nga laer aerngae, tsawrhaq ghawqmyani khawf aqyawfnyaf-euq khoertav iqbax taq-euq mae. Sanqpaq yawhuiq deuq khawf aqyawfnyaf-euq maeqtsoeq nyaeflaev-awr, dacuir nae diq-awq laer dawq bif-awr, yawkhav-aer diq-awr paqkuv-anr dawq-euq mae. Saerghanr caelar ngae, Pawrluv khawr-eu Siqlar guiqlanq sharshar-aer Miqyaer-anr carcar-aer jaceuq-eu mae. Paqkuv-anr ur-eu deuq khawf, aqyawfnyaf-euq dawq narhaq luf mae. Tiqpov taef-aer mirluv luvlar-awr, luvdui dui-eu mirnae, paqkuv-euq dawqpaeq nyaer nyaer-aer pyeuflar-awr, coqpyav coqsav jir paq-aer pyeuflar-euq mirnae, paqkuv-euq larghov dawqtawvluf panlar-awr, paqkuv-anr urluf-eu deuq-anr paftaq-euq smrcav deuq khawf galae jir-awr, paqkuv larghov deuq khawf pantaq-eu gar, paqkuv-anr haw-eu ghaq noeqlar-awr yamawr ngae, paqkuv-anr ur-eu deuq dawqtawvluf caevdov jir shaw-euq nga laer noeq-awr, yawqha safluf-eu micaer ghawrdov-awr, yawqhar yawqha saef-eu laer ghae-eu gar, Pawrluv mawr-awr, Nawr nawq-euq ghawrmawr-anr tiqjeq taqjanr. Ngamaf dawqtawvluf jawrluf ma laer aer gar yagaq ngae, Pawrluv maeqshi caev ghae lef-awr uqduq tanq-awr, aqyawfnyaf-anr sheuqdov ghae-awr aer-eu, Ngar kakhof-eu jeq yanya ni aqjox-aer yajanr ta laer aerngae, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awq. Nawr khawf nawq-euq miqsawr zaq deuq khawf kakhof-eu jeq ya taef-a laer aernaeq-eu mae. Khoerngae mir, paqkuv-euq aqyuif ghaq aqyawfnyaf-anr sheuqdov ghae-awr, aqyawfnyaf-anr diqnar-euq markhaeq marnav-anr jav ghaq laenaeq-eu mae. Aqyawfnyaf aqyawf paeqyaq-anr guiqlanq dawq maeqnaeq-awr, aqyawf paeqyaq bartirsaq kamq-eu mae. Paqkuv-anr khawr-eu aqyuif ghaq aqyawfnyaf-anr aqyawf-euq nymr-anr khawqbyawr laeqhmq-awr bidzaq-eu mae. Aqyawfnyaf khawf, paqkuv-anr khawr-eu paeqyaq mayaq khawf, laqkhaq caer duidui-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr jan-eu jeq aqyawf paeqyaq yaghaq-eu mirnae laqkhaq caer duidui-eu mae. Khoernar, Pawrluv khawr-eu Siqlar paqkuv-anr nae dovlar-awr, Luqdir-euq nymr-anr ir-euq mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-anr khoergar tanqjir-awr ghaq bifnaeq yaf-awr, aqyawfnyaf meuq khoermeuq-anr nae dov-ir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq gar mr-eu heu-aq, heulof-aer dur-eu mae. Tiq ghaq ka nar, tiq ghaq ircuf shaeq, tiq ghaq yarmof mof teq-eu lof-aer durni yamr-eu mae. Bihuiq bimanr lar bigor lar-eu gar-aq, Miqyaer-euq gar mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv nyiq jeq tiqjeq mrcaf lef-eu garkawv mae. Pirlirpiv Kalizaq armur shaq-eu yanq-eu lafkhoer huiqlar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar, aqcawq jawrgeuf duq pyeuflar-awr, Pawrluv Miqyaer gar mr gar cawba-euq mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 8 yawnyir 1 hawr-eu 5 lafkhoer, Pawrluv Gawrliqtu Kalizaq armur-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, Maqgeqdawrni mirkhanq-anr jawr-eu Kalizaq armur deuq-euq khoertav Miqyaer-euq guiqlanq keuvle-eu garkawv nawmaf-anr bisiq mawf mir-a. Shaq-eu yanq-eu ghawqmya jeq-anr aqyawfmaf lawqhaw-eu gar yadaq-eu khawf, maqaer jiv coer ni laqkhaq caer-eu mae. Khoermirnae, aqyawfmaf yawshaq shaqdui dui khawf, damqnaeq-eu paw ghaq byaev tiqpawf-iq maqbyaev-a. Aqyawfmaf khar ghaenya gar keuvni damqnaeq-eu uqtaf, maqghae nya gar keuvni khawf damq-eu mae laer, ngar nawmaf-anr bisiq bigaq-eu ma. Aqyawfmaf yawqhar yawqha noeqshiq noeqmawr-eu lafkhoer, Yurdav mirkhanq-anr jawr-eu Miqyaer-euq tsawrhaq deuq-anr cawba naeq-eu gharduq bidamq naeqlaf laer, aqyawfmaf ngamaf-anr shar-eu mae. Khoer-aq, ngamaf nae noeqtmq taq-eu taf-aer dzaeqler taq-eu jeq pyeuf mae. Yawbae tiqtiv aqyawfmaf-euq ghawrmawr Sanqpaq Yeqsur-anr anaeq-eu mae. Nyiq tiv tiqtiv-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer aqyawfmaf-euq ghawrmawr ngaq-anr anaeq laf-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae aernar, nawmaf nuima keuvni maqaer, Miqyaer-euq nuikhanr mrnya ni maqaer, Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer aqmyanluf gar mrluf mae. Ngaq-euq lafkhoer aqgeu jeq keuvle-eu maqkaq, Miqyaer nae ngaq-anr biflaf-eu baoq-anr ghoe-awr ngar ciqdaq coer ma. Aerkhawf, nawmaf ngaq-anr ghawqshaq gaqdui dui-awr, ngaq-euq shaqyanq caw pi naeqlaf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, lavcoeq lar-eu jeq-anr khawf taqguv. Miqyaer aer-eu, Ngar ngaq-euq armur ngar gawq ma. Shir-eu mirkhanq-euq larghov armur heu-anr maqghaqler-a. Shaqca tav-eu shaqdeuf pyeuf-awq. Yawshaef bya-eu cirkhmq khawf pyeuf-awq laer maeqnaeq laf-eu mae. Garkawv smr jeq tiqjeq, mrjir-eu garkawv mae. Arsaq yawmuiq-aer saqnya ni Yeqsur-anr khawqtsov taq-awr caevghae-awq. Heqbyaer yawhuiq 12 yawnyir 1 hawr-eu 2 lafkhoer aer-eu, jan-eu jeq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq khoerdeuq aqdui-euq tiqjawq tiqbyan ni jawrluf mae. Khoermirnae, garma-anr kharjav coeq-eu yawqjeq navluf-anr aqdui teuvlaev-awr, aqdui-anr deurgeuvni lanrcuf taq-euq iqbax-anr baerlaev-awr, aqdui maeqshi lavsav taq-euq caevcae cae-eu garma-anr nuima zifdan ni caevghae kar-eu. Aqdui-euq myavnuiv Yeqsur-anr khawtsov taq kar-eu. Aqdui Miqyaer-anr jan ardanq bae ngae, arsaq saq ngae keuvni jan-eu-aq, aqyawf baqdanae ma. Aqyawf-aq, lafyaf baqdanae nuima maqcawv-a. Aqyawf-euq maeqshi javluf-eu laqkhaq caer-eu jeq baqdanae aqyawf lafyaf khoertav yashir-eu gar daqga duidui-eu jeq-anr aqyawf khanq maqlanr-a. Nymq-mr aqyawf Miqyaer-euq dzoeqdzaq aqma paw nuirluf mae. Yeqsur-aq, aqlaqpar khawr-eu Awrmeqga mae. Ardanq bae-euq khawr-eu arsaq saq-eu ghaq mae. Yawbae jeq khawf arsaq saq-eu jeq khawf ngeur mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 21 yawnyir 6, aqyawf paraer-eu, Jir-euq ma. Ngar-aq, ardanq bae-eu khawr-eu arsaq saq-eu ghaq ma. Danqbae-euq jeq khawr-eu arsaq saq-eu jeq mae. Ircuf khar maeq-eu tsawrhaq-anr daef-eu saflar lawrgawv-euq ircuf yawf ngaef-aer bidawr ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yeqsur-anr jan-euq tsawrhaq kakhof-eu jeq ya-eu mae. Miqyaer aqdui gharduq mrluf sharluf, mrshawr luf, mrmuiq luf mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 4 khawr-eu 5, Yeqsur nae aertaq-euq dawq-anr hawsher. Gar yawmuiq jeq mrdanq baetaq-euq Miqyaer-anr taqngaer. Mrdanq bae-awr mrluiv jir naeqlaf nya-eu Yeqsur-anr jan-awq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.